Bunã seara! Ghini vã aflãm la unã altã muabeti. Adzã lu avem oaspi Halciu Sima. Halciu anvitsã prota emburlãchi la ASE, Bucureshti, shi dapoaia adrã unã deftirã facultati, adrã Facultatea di Litere, cari va s-dzãcã adrã shi filologhii. Halciu lucreadzã ti emburlãchea Michelin di la anlu 2003 shi tora bãneadzã tu Frãntsii. Ari multã mirachi ti limba armãneascã, mea cãtse ari apridusã pi armãneashti literaturã shi va s-zburãm ma multi ti aestu lucru cama dapoaia. Shi Halciu easti shi tu pareia di muzicã Pira shi ari mari sinfer ti tut tsi va s-dzãcã muzicã pi armãneashti, ama muzicã cama ahoryea, cama ma modernã. Ti tuti aesti va s-zburãm tu sãhatea tsi va s-yinã, ashi cã voi s-dzãc ghini vinish, Halciu, shi haristo cã vrush s-ai aestã muabeti cu mini. Zana, ghini vã aflai, da, cu mari mirachi. Shi ti mini easti ti mirachi shi ashteptu s-ved tsi lucri va s-anvitsãm di la tini, cã shtiu cã ai multi urnimii, cari tut tsi mutreashti limbã, i ti tut tsi mutreashti tsãneari minti. Ma, prota shi prota, dzãc s-acãtsãm niheam cu lucrul a tãu. Ca s-achicãseascã shi lumea tsi adari tini, cu zãnatea. Lucredz ti Michelin, cum dzãsh. Michelin, shtim tuts, avdzãm di Michelin, adarã anvelope ti aftuchinã, nu? Ama shtiu cã tini lipseashti s-mutreshti tut tsi tsãni di transportul ti Michelin. Cum easti aestu lucru? Dzã-nã ma multi di zãnatea ta. Eu lucredz la achizitsii logistici, la ancupãrãri di transportu, s-dzãtsem. Ma nu zburãscu mini ndreptu cu transportatorlji, nu negociez, nu pãzãripsescu mini cu transportatorlji. Mini adar ma multu studii, lipseashti s-yin cu solutsii cari s-adarã s-scãdem costurli. Shi nj-grescu cãndu easti vãrã proiectu nãu, cari va s-alãxeascã niheamã fluxurli di anvelopi. Shi nj-grescu a njia ta s-videm deadun cãt fatsi transportul, ca s-videm tsi solutsii di transportu s-bãgãm shi dapoaia unã oarã, dupã tsi apufãsim solutsia, dapoaia lipseashti s-coordonedz niheamã, s-am angãtan ca cafi un sh-adarã lucrul, ancupãrã transportul, adarã alãxerli tu programili informatici, tu sistemi. Ca atumtsea cãndu ahurheashti nãulu fluxu, s-aibã, s-yinã un camion s-ncarcã prãmãtia shi s-u ducã iu lipseashti. Shi adar, dzãtsem, pachetlu di sarcini, dzãtsi pi mucãneashti, ti proiectili aesti nai. Shi di vãrã an lipseashti s-am angãtan s-njicuredz emisiili di dioxid di carbon. Him doi sots, dzãtsem, colegi pi mucãneashti. Shi cafi oarã cãndu ari cãti vãrã curei nau, vãrã solutsii nau di transportu, nã li pitrec a nauã shi dapoaia noi lipseashti s-adrãm vãrã turlii, s-li bãgãm tu practicã. Shi di multi ori, dzãtseam, cãftãm s-adrãm cãt ma multu transportu multimodal. Va s-dzãcã cã yini un camion ta s-ncarcã la depozit anvelopili. Dapoaia, camionlu s-dutsi pãnã la unã garã di tren shi remorca mash easti loatã, bãgatã pi tren shi fudzi fãrã shofer, fãrã camion, fudzi pãnã la vãrã njilji di kilometri, nai ma multili ori. Dapoaia, di la alantã garã yini altu camion cari u ia di aclotsi shi u dutsi pãnã la fabricã, lipseashti s-descarcã. Shi cum pi tren intrã multi remortsã shi cum trenlu di multi ori easti shi electric, ti atsea 1000 di kilometri, numata emitem dioxid di carbon, shtii? Cari va s-dzãcã cã tini... La tren poati s-u ia shi un pampori, un vapor, s-ma ducã shi el niheamã, shi s-adrãm cãt ma multu transportul cu camioanili cari hãrgiuescu motorinã shi polueadzã. Cari va s-dzãcã cã tini lipseashti s-mutreshti em s-hibã transportul s-adarã, s-hibã ghini, cu chirolu s-shidets ghini, cã vahi cari ashteaptã transportul nu poati s-ashteaptã ca shtii cãt, lipseashti s-hibã agonja, Lipseashti s-mutreshti em pãradzlji, s-nu dai multsã pãradz shi lipseashti s-mutreshti shi emisiili di dioxid di carbon. E, pari lipseashti. E lishor, lipseashti s-li adari pi tuti. Em s-hibã ieftini, s-hibã buni, s-agiungã agonja shi s-nu polueadzã. Easti multu lishor cãndu lu dzãts. Ama cãndu lu adari, nu easti lishor. Niscãnti ori neadzi, niscãnti ori neadzi, ma multi ori, nai ma multili ori, ma zori. Nji pari multu mushat cã lucrul a tãu ari shi unã parti ti avigljarea a naturãljei, a fisiljei, nu? Cã aestã, cã vrets s-njicurats emisiili, cari va s-dzãcã cã mutrits niheam natura. Shi nji pari di simasii cã aestã parti di zãnatea ta s-uidiseashti cu minduearea ta, cã shtiu cã shi tini ai multã vreari ti naturã, ti fisi. Shi vream s-ti ntreb di iu vrearea aestã ti naturã shi di iu minduearea cã lipseashti s-u mutrim. A njia nji si pari, nu shtiu, cã e unã ntribari, nu lipseashti s-nã u bãgãm, cã lipseashti tuts s-avem angãtan di naturã, cã aoa shidem, shtii? Ma minduescu cã di la tsi am vidzutã pi Discovery, pi Animal Planet, di la primnãrli, di la munti, di la mari, ma s-nu s-tu amari shi s-acatsã cãti vãrã sac di vãrã pungã di plastic, shtii? Dapoaia ti adari cama ecologist. Ma s-nedz pit cãsãbã shi s-nu pots s-adari, dapoaia tsã ticnescu, shtii? Pistipsescu cã zburãsh di vãrã sac di plastic, pistipsescu cã ma bãnedz tu Frãntsii, ari niheam unã, dzãtsem, unã mindueari ahoryea, tu tsi mutreashti cupriili, nu? Cum li aruts. Nu li aruts tuti misticati, s-li aruts ahoryea. Ashi easti? Fu aestu ca un shoc cultural, i nu? Fu tsiva lishor? Ba, ti mini fu unã mirachi s-pot ta s-sortedz cupriili. Shi iara tu Frãntsii nu li sorteadzã multu. Ai un talar ti cupriili aesti menajeri, tsi mãts, plastic, aesti tsi nu s-recicleadzã, un talar ti nereciclabili shi un talar galbin ti reciclabili. Shi aclotsi li badz tuti, cartoani, conservi, aesti. Shi dapoaia elj li aleg, li sorteadzã la fabricã, aclo s-recicleadzã, iu li adunã nãpoi. Shi voluntarii shi a mei suntu tuti deadun. Elj dau talari ahoryea shi li bagã tu idyea camion. Tu idyea aftuchin. Ea shi eara, poati s-alãxi tora, dar nu-nj dzãsi dada, nu shtiu. S-poati s-hibã tut ashi shi tora, ma nu voi s-dzãc cã vahi nu shtiu eu ghini. Shi shtii tsi nji si pari, ea, tsi alãxeari mari fu di cãndu earam eu la sculii shi nvitsam puezii di atseali cu siretlu, cari anghiliceam shi tu soari, nu shtiu tsi. Shi s-nedz tora s-vedz pi la Sinaia, s-vedz arãurli atseali cum suntu mplini, mplini, mplini di cuprii shi di pundzã di plastic shi di ahtãri. Numata s-uidiseashti. Vedz? Dar voi fãrã s-vrei ti adari ecologistu. Ashi easti. Tu idyiul chiro easti shi niheamã zori, cã tora maca lipseashti mini s-adar tsiva ta s-njicuredz emisiili, u duchescu ca unã borgi, ashi, shi easti niheamã fricã, ashi, cãndu dzãc, va s-pot s-adar tut tsi lipseashti s-adar, ma s-nu pot s-li adar ghini, nu va s-hibã ghini ni ti mini ca lucru shi nu va s-hibã ghini ni ti mini ca, shtii, tsi minduescu, ca om, dzãtsem, shtii? Ashi cã caftu s-lucredz ghini shi Aestã easti nu mash borgea ti lucru, ama tini vrei s-adari lucrul ghini, ti atsea cã anda lu adari ghini, easti ghini shi ti naturã. Ashi cã ai dauã, dzãtsem, dauã itii s-adari lucru cum lipseashti. Shi, shtii, easti shi motivant, easti shi ghini, cã shtii cã nu nedz la lucru ta s-adari arãu a naturãljei, shtii? Cum, cã industria anvelopelor, nu? Nu easti unã industrie cari, pi natura ei, adarã ghini, nu easti ca shi cum noi siminãm pãduri, shtii? Avem anvelope. Deci, ca poluare lipseashti s-spunem. Shi cãndu vindem anvelopili, li vindem tut ashi, ta s-polueadzã dunjaua cu eali, shtii? Ta s-imnã cu aftuchina, deci ta s-polueadzã. Ama mi minduescu cã tsi adar mini easti ghini, shtii, mini agiut, shi easti ghini shi cã vidzui tora tu chirolu di soni, cã gailelu ti naturã niheamã lj-acãtsã pi tuts, shtii? Shi s-veadi tora tu chirolu di ma nãpoi, s-veadi shi ma multu cã vor ta s-adarã tsiva. Shi shtii cum easti, prota tsã ljei borgea s-adari lucrul, dapoaia lipseashti s-lu adari. Tora sh-loarã borgea ca s-njicureadzã emisiili cu 15 tu sutã pãnã tu 2030. Shi tora tuts ahurhirã s-mindueascã, ai, ai, lipseashti s-adrãm tsiva, tsi s-adrãm. Shi s-veadi cã shi nu mash noi. Cã shi noi lã cãftãm a transportatorilor s-adarã tsiva, cã lã dzãtsem, mutrea, noi lipseashti s-scãdem cu 15 tu sutã, lipseashti shi voi s-adrats tsiva. Shi tora shi transportatorlji acãtsarã s-adunã gaile, cã ma s-nu adrãm tsiva, nu mata s-putem s-lucrãm cu elj. Shi ahurheashti shi s-ducheascã. Pãnã tora earam multu pesimist, shtii? Cãndu videam cã tut tsi dzãtsem ma nãinti, earam pesimist. Dunjaua tut creashti shi mi minduiam, va s-putem vãrãoarã s-adrãm tsiva? Shi tora ved cã di pisti tut ahurhescu oaminjlji s-minã, s-adarã, s-lucreadzã shi canda yini shi mirachea, shtii, shi s-lucredz shi... Cari va s-dzãcã s-tradzi un dupã alantu. Easti shi s-adarã unã ligãturã shi anda un acatsã cu unã idee, yini shi alantu, yini shi alantu, yini shi alantu. Shi aestã e mushat cã yini di ndzeanã, shtii, cãndu yini di nghios, shi datora yini shi di ndzeanã. Shi tut ti ligãtura aestã, tsi alãxeashti multi lucri, vream tora s-zburãscu cã shtiu cã tini fushi tu protlu bãrnu di Pilisteri, fushi tu parea Pilisterlu, bãrnul protlu. Shi cãtse feci ligãtura, cã nji dzãseshi cã shi tini intrashi tu Pilisterlu shi tu sutsatã, ti atsea cã eara aclo oaminj tsi tinjiseai, nu? Tut ideea aestã cã vedz pi un tsi ari hari cum mindueashti shi tsi adarã shi ti ljei shi tini dupã el. Cum fu chirolu atsel ti tini? Cu tsi armãseshi, tsi ti anvitsã, tsi tsã adusi? Ei, mash thimiseri mshati, nu am thimiseri urãti di atumtsea di la Pilisterlu shi mi hãrsescu multu cã nesh. Prota, shtii, cum nedz, nu shtii la tsi s-ti ashteptsã. Mini aveam mirachi ti limba armãneascã, cã u zburam dipriunã shi acasã shi cu a mei shi cu, shi vream s-nvets ma multi, cã nu u zburam ashi ghini. Shi cãndu nesh aclo, prota, andirsita, shi, shtii? Shi nesh aclo, tsi dzãsirã, haidi, noi aoatsi avem cor, lipseashti s-cãntãm. Nu, nu eara dip tsi aveam eu tu cap, shtii, nu ti atsea nidzeam eu s-cãntu, da, da, hai, cãntãm. Dapoaia s-giucãm, dapoaia nvitsãm shi zboarã, shtii, multi zboarã, nu, mini nvitsai s-zburãscu ma ghini armãneashti di cãndu agiumshu aclotsi. Zboarã cum mi-ariseashti, mi-ariseashti, nu shteam di acasã. A mei shtea tuts, dar nu zbura. Shi li nvitsai aclotsi. Shi dapoaia nã bãgarã shi s-giucãm. Giucãm, dar cum shteam eu di la numtsã, nu eara tsiva special, nu eara un spectacol. Cãndu cãntam, nu cãntam cu instrumenti, cãntam cu boatsea shi nji si pãrea cã nu-i ca shtii cãt mshat, eara cam cum cãntam noi pi acasã. Tora nu mata s-cãntã, dar atumtsea nica s-ma... Shi dapoaia s-eara la spectacol. Cum? Spectacol mini? Shi nj-eara arshini, ashitsi, shtii, prota, eara shi prota oarã cãndu nesh, nj-eara arshini, dzãc. Ma pãn tu soni, cum eara mash oaminj pi cari tinjiseam, dzãsh, s-adarã elj di arshini, va mi adar shi mini di arshini shi aestã easti. Shi aestã mi agiutã, nj-deadi shi mirachi ti limba armãneascã. Vedz cã maca ti adunj cu vãrã cari easti picurar, easti niprãxit. Ti adunj cu vãrã niprãxit. El zburashti armãneashti, tini dzãts, o, atselj cari zburãscu armãneashti suntu niprãxits. A mini mi adunai mash cu oaminj mintimenj, cari lji ducheam ma ndzeanã di mini, cu profesor, cu Alexandru Gica, cu oaminj, shi lji ducheam ma ndzeanã cu mini. Shi dzãtseam, maca elj zburãscu armãneashti, armãneashti easti tsiva mshat, tsiva ahoryea. Shi nica shi tora am, ashi duchescu di multi ori cãndu mi adun cu vãrã shi mi zburashti armãneashti. Zburashti armãneashti, om mintimen, cari ari angãtan di cultura lui, cari ari ghivãsitã, cã... Shi cãndu mi adun cu vãrã cari zburashti mucãneashti, nu dzãc tsiva. Nu dzãc tsiva. Dzãc cã eara ghini s-zburascã shi el armãneashti, s-ghivãseascã niheam cultura shi tuti aesti. Vedz tini nãinti, cãndu earam eu njic. Aeshti di la cãsãbã zbura mucãneashti, atselj di la hoarã zbura armãneashti. Atselj cari zburashti armãneashti di la hoarã. Tora s-alãxi. Atselj cari zburãscu ghini armãneashti, nu au di iu s-nveatsã, nai ma multili ori. Suntu atselj cari ghivãsirã cãrtsã armãneshti, cari eara la sutsatã, intelectuali. Shi ti atsea, tora cãndu avdu pi vãrã, dzãc, zburashti, nu shtiu, ari ghivãsitã tsiva. Cã tora nu para ai di iu s-nvets, dar poati va s-alãxeascã lucrili shi mini mizi ashteptu s-zburascã tuts armãneashti shi s-nu ma nji si parã cã suntu exceptsii, shtii? Ma agiumsim la tema aestã, ta zburari armãneashti, vream eu s-ti ntreb, cum adrash di anvitsash s-zburãshti ma ghini armãneashti? Avem shi unã ntribari di la cariva, di la un mutritor di pi Facebook, ti ntreabã di la cari anvitsash nai ma multu armãneashti. Eu vream s-adavgu di la cari shi cum, cari fu tehnica ta? Mini zburai armãneashti di njic, a mei zbura armãneashti acasã, bãnai shi cu pãpãnjlji acasã, dar nu mi ariseashti ideea aestã cã lipseashti s-nvitsãm di la pãpãnj, nu, lipseashti s-nvitsãm di la pãrintsã, nu di la pãpãnj. Cã cu pãpãnjlji nu shedz, shedz cu pãrintsãlj. Shi pãrintsãlj tsi au di nu poati s-zburascã armãneashti. Dar eu nvitsai prota di la elj. Shi dapoaia nvitsai ma ghini di la sutsatã. Shi prota nu cã shidzui mini s-ghivãsescu cãrtsã, cã nu... Ama cãndu zbura vãrã armãneashti shi nu shteam vãrã zbor, ntribam, tsi va s-dzãcã atsea? Shi dapoaia bãgai shi mini zborlu tu muabeti shi ashi nvitsam s-zburãscu armãneashti. Cã noi avem un vocabular pasiv cari easti ca Baia Mari. Maca alidzem s-zburãm pi armãneashti shi nu pi mucãneashti, dinãoarã va s-amintãm nica 30 tu sutã di limbã, s-dzãtsem. 30, nu, poati shi ma multu, poati shi 50. Tsi lipseashti s-adari, s-ti mindueshti nãinti s-zburãshti. Poati s-tsã ia niheamã unã fractsiuni di secundã, ta s-ti mindueshti niheamã multu, zburãshti vahi niheamã preanarga, ma nu cheri mari lucru. Nu cheri mari lucru shi amintsã mari lucru, maca amintsã giumitati di limbã, lucrul s-ai, ari simasii tu greacã. Dar easti prota bazã, ma s-adrãm ashi, tuts va zburãm ghini armãneashti. Shi dapoaia pots s-nedz, s-caftsã tu cãrtsã, ari cartea al Pericle Papahagi, atsea di pirmithi. Easti shi multu mushatã, cã ari shi cãlj, ari shi zboarã armãneshti, zboarã la cari nitsi nu shtii cã avem zbor ti atseali, avem, di multi ori avem, dar nu-l shtii cã. Shi dapoaia pots s-nedz ma largu, ma s-vrei s-nvets, ashi cu cãrtsã, cu ahtãri. Ma prota shi prota, va zburari, ahãt. Shi nica, s-nji dzãts, ma s-vrei s-nã dãnãsim. Nu, vream s-adar mash rezumatlu, cã easti multu di simasii. Prota easti s-zburãshti, s-nu ai arshini. Prota, prota s-zburãshti cum pots, cum shtii, nu? Cum e. Da, shtii un zbor, ãl dzãts. Shtii un zbor, ãl dzãts. Shi deftirlu, s-ufiliseshti tut vocabularlu atsel pasiv, cari va s-dzãcã zboarã pi cari li shtii anda li avdzã, ama nu tsã yin activ, nu tsã yin s-li dzãts tini. Nu tsã yin s-li dzãts. Shi aestã easti unã urnimii ti itsi limbã vrei s-zburãshti, anda vrei s-zburãshti anglicheashti, francezã, italianã, tsi s-hibã, prota easti s-ai curai, s-ti aruts, s-zburãshti, shi dapoaia s-ufiliseshti zboarãli pi cari li shtii, ama li shtii pasiv, shi s-li adari active, s-li zburãshti cathi dzuã. Aestã easti. Shi altã tsiva, tsi voi s-dzãc. Limba armãneascã nu-i vidzutã ca unã limbã. Ma s-ntreghi itsi armãn, tsi dzãts di un cari zburashti unã limbã xeanã, unã limbã cum e un dialectu congolez. Zburashti un dialectu congolez. Dar nu va s-aibã tsi s-adarã cu atsel canãoarã. Dar ma s-lu ntreghi, o, atsel zburashti armãneashti, tsi dzãts? Ih, shi tsi s-adar cu armãneashti? Nu easti bãgatã ca unã limbã. Limba armãneascã nu easti ca shi cum zbura cã va s-adari tsiva alatusi, dar nu ari tsiva, cã poati nvets s-zburãshti ma ghini. Nu, limba armãneascã s-tsãnã di suflit. S-ti reprezintã, lipseashti zborlu s-lu shtii di acasã, ma nu shtii di acasã, nu lipseashti s-lu dzãts. Ma s-nvets un zbor nãu, di multi ori, armãnjlji tsi dzãc, zborlu atsel tsi e un zbor veclju, nu ti reprezintã, nu ti reprezintã zborlu atsel. E unã limbã, cu cãt u shtii ma ghini, cu cãt e ma ghini. Shi, shtii, nu e un... Ashi easti. Spirit cari s-tsãnã di suflit, s-ashteaptã s-yinã di suflit, cã nu yini, va nvitsari. Ashi easti, ca itsi lucru, cum dzãc, eu shtiu cã shi eu vrui s-anvets anglicheashti, vrui s-anvets francezã. Easti cu niheam copus, nu ai cum s-adari altã turlii, nu ari vãrã retsetã. Lipseashti dapoaia... Shi cu ghivãsearea. Cu ghivãsearea, exact. Armãneashti nu s-poati. Lipseashti s-u shtii tini dininti, s-u ai vãrã turlii tu cap di njic. Cã ma s-ljei s-ghivãseshti, s-hibã niheamã greu, a, nu-i bun alfabetul a vostru, nu, nu, nu-i ghini, nu pots s-ghivãseshti armãneashti. Pots, dar ca tutã ghivãsearea, cã shi pi anglicheashti nu pots s-ljei cartea shi s-shtii di nou. Va s-adari niheamã copus. Ashi easti. Deci, ca urnimii, tsi s-adrãm? S-zburãm cu curai, s-ascultãm, anvitsãm zboarã, tsi li avdzãm, s-li ufilisim shi noi, dapoaia altu nivel, s-ghivãsim niheam, putem s-ghivãsim postãri pi Facebook, putem s-ghivãsim chestii cama practice, cama lishoari, nu lipseashti s-hibã di prota tsiva multu zori. Shi s-angrãpsim pi Facebook. Ashi easti, putem s-angrãpsim pi Facebook. La mulți ani, nepoate, ce mai faci? Dau delete. Shtii? Soia mea cari zburãscu mash pi armãneashti, pi Facebook nj-angrãpseashti pi mucãneashti. Canda yini hãbarea di la un xen, shtii? Ma am tsiva cu limba armãneascã. Cãndu zburashti vãrã armãneashti cu tini, ducheshti ca soi. Shtii, cã zburãm idyea limbã, him unã. Poati s-yinã di Gãrtsii, poati s-yinã shi s-nu-l vidzui canãoarã, zburashti armãneashti, altsiva. Nu zburashti mucãneashti, e francezã, e ca la lucru, shtii? Achicãsii. Altsiva shi altsiva. Achicãsii. Tora, vream s-nã turnãm nãpoi la chirolu di cari dzãtseam cã intrash tini tu Pilisterlu shi tu sutsatã shi tut aclo achicãsii cã s-amintã ideea s-adrats unã parei, Pira, pareia Pira, unã parei di muzicã pi armãneashti, ama niheamã ahoryea, ti atsea cã easti muzica cama modernã. Vream s-ti ntreb cum s-amintã pareia Pira shi cum vã minduit voi s-adrats muzicã cama contemporanã. Cã folclorlu easti shi el bun shi ari rolul a lui ti giucari, ama voi vrut s-avets muzicã cama modernã, cama pop, cama ahtari. Cãtse? S-zburãscu di mini, alantsã poati nu au, adicã sigur nu au, cã tu muzicã e doara ti cãntari shi doara shi ti cultura armãneascã, s-dzãtsem, da? Nã ariseashti prota shi prota s-cãntãm, s-dzãtsem. Shi ti atsea cã prota nitsi nu shteam ghini, vidzum shi noi, nã loam chitãri prota, nvitsam, shteam shi noi dauã acorduri, cu dauã acorduri aveam un cãntic. Dapoaia nvitsam niheamã ma multu, ashi. Shi eara shi featili cari cãnta atumtsea la Pilisterlu, shtii? Nã shteam tuts, earam sots, aveam mirachi shi s-him deadun shi puteam s-zburãm, shi aveam mirachi shi s-cãntãm shi aveam mirachi shi ti limba armãneascã. Shi mini, cari hiu ma mirachiliu shi ti limba armãneascã, am shi minduearea aestã cã limba bãneadzã cãt chiro easti ufilisitã, folositã, dzuã di dzuã shi tu tuti dumeniili. Nu pots, n-ai cum s-tsãnj limba armãneascã tu banã, maca tini zburãshti cu ea mash acasã cu paplu. Atsea va s-chearã. Cã mãni fentu va s-hibã paplu shi cu fentu nu zburã. Shi dusi. Atsea lipseashti, nu va s-hibã paplu, va s-hibã paplu. Ti atsea lipseashti ca shi tu muzicã, cum shi tu alanti lucri, lipseashti s-u filisim limba armãneascã. Shi nu lipseashti s-shidem mash tu folclor, cã folclorlu, maca eshti di la armãnj, alanti vãsilii, folclorlu ari unã parti njicã, unã reprezentatsii njicã, suntu tut aushlji la hori cari suntu pasionats di folclor. Tinirlji mutrescu muzicã modernã, rock, pop, ashi, maneli niscãnti ori ti amãrtii. Dar maneli suntu ghini reprezentati la armãnj, nu zburãm di elj. La muzica pop, ari oaminj cari cãntã mushat, muzicã pop, Sima Guci, ashi. Aclotsi duchescu eu cã e ananghi s-adarã shi ma multu. Shi atsea ma multu cãftãm, shi cã nã ariseashti, shtii? Vãrã turlii, maca mi acats s-adar unã muzicã, nu s-adar unã muzicã cari nu mi ariseashti. Nu aneg s-adar mini maneli. Adar muzica pi cari u ascultu, atsea u adar cum pot. Shi tut ashi shi la zboarã. Caftu s-adar niscãnti zboarã cari dzãc tsi voi mini s-dzãc shi cari suntu tu unã formã cari nji s-ndreadzi a njia. Maca mini ghivãsescu poezii shi poezii mshatã, va s-adar unã muzicã, niscãnti versuri cari suntu mshati. Maca mini ascultu manelili cu s-moarã di ciudã dushmanjlji shi nu shtiu tsi, apoia shi muzica mea s-hibã, shtii? Deci voi vrut niheam ca reprezentari, ca s-ma hibã shi altã boatsi, altã turlii, ca s-avem ma multi, dzãtsem, stiluri shi cafi un sh-aleagã tsiva, ama s-hibã nai ma multi stilurli pi armãneashti. Shtiu cã voi avets em cãntitsi originali, voi li angrãpsit, em cover-uri, cari va s-dzãcã cãntitsi, dzãtsem, pop, di la cãntãtori xenj, dit chirolu a nostru, shi voi li adutsets pi armãneashti. Prota aveam s-ti ntreb ti cãntitsli originali. Cum easti lucrul ti un nou cãntic? S-lu adari di nu ari tsiva shi dapoaia cu lucru easi un cãntic. Cum acãtsats, cum easti aestu proces? Shi, ti paradigmã, avets un cãntic tsi a njia nj-ari hari multu, Nãpoi, zburashti di ficiurami, zburashti di dor. Cum easi un ahtari cãntic? Di iu ahurhits? Eu, s-dzãc mini cum adar. Lipseashti s-am niheamã chiro, s-nu am s-adar. Shi s-voi s-adar un cãntic, shtii? Ma s-nu vrei s-adari cãntic, nu. Shi iau ma multi acorduri, atseali tsi li shtiu eu cum li shtiu. Shi caftu s-nu hibã nitsi acordurli pi cari li vidzui tu alti cãntitsi, shtii, s-hibã niheamã altã. Shi niscãnti ori s-uidisescu dauã acorduri, asunã ghini. Shi în funcție di starea pi cari tsã u da, shtii, caftu s-adar un zbor, ashi, s-aflu unã temã cari s-uidiseascã. Ashi, atsea easti un lucru cã temili, mini adrai dauã, trei cãntitsi, dar ari anj di dzãli di cãndu li adrai, ari vãrã 5 anj. Shi bãgai oarã cã di atumtsea, ideili pi cari li aveam atumtsea nu s-alãxirã ici. Shi nu am multi lucri nai ti spuneari. Cãndu ahurhescu s-adar un cãntic, s-toarnã tut la temili di daima, la limba armãneascã, la... Shi e un proces greu, shtii? Lipseashti s-hii shi original. Lipseashti shi s-ti ariseascã. Shi lipseashti s-shtii shi muzicã, lipseashti tu idyiul chiro s-shtii shi poezii. Shi e un lucru multu greu. A njia, niscãnti ori mi ariseashti muzica la cãnticlu pi cari lu adrai, dar zboarãli nu pot s-dzãc cã nji si par ca shtii tsi. Adrai tsi putui shi alti ori ies zboarãli, dar muzica nu easti ca shtii cãt complexã, shtii tsi. Shi, da, aestã cama easti ideea. Ahurhescu la niscãnti acorduri, dapoaia caftu s-bag niscãnti zboarã. Shi dapoaia lã pitrec alãntor di la Pira. Shi dapoaia yini Mihai Gheorghe, cari bagã niscãnti ritorneli mshati, cari dzãtsi, aclo lipseashti niheamã, shi el e directorlu muzical, el e atsel cari tsi mutreashti muzica, lu ascultãm. Shi dapoaia yini shi Marushea, bagã boatsea a doauã, bagã shi Flora boatsea a ljei, ma bagã shi percutsii, nu shtiu tsi, dapoaia easi cãnticlu shi niscãnti ori, aestã easti mushat, shtii, cã tini ahurheshti cu tsiva di cari nu hii ashi sigur. Shi dapoaia lu ascultsã cãntat shi cu alantsã shi dzãts, „A, da, ghini, ma, mushat.” Shi dapoaia avdzã shi ritornea la atsea, „O, tsi ghini”, shtii? Cam aestã experimentãm noi cãndu adrãm cãntitsi. Shi dapoaia li publicãm shi ashtiptãm like-uri. Niscãnti ori yin, niscãnti ori nu. Cari va s-dzãcã cã easti cu tutã parea. Easti un lucru di tutã parea. Aestã easti. Un yini cu unã idei prota shi dapoaia ideea u alãxescu tuts alantsã deadun shi dapoaia easti cãnticlu ashi cum lu ascultãm noi. Shi dapoaia easti shi cenzura alãntor, cari agiutã multu, shtii, Flora cari dzãtsi, „Nu, aestã e prea, anãncãcem cu tuts, lipseashti s-ma ashi”, dapoaia yini nveasta cari dzãtsi, „Iara alãchi armãneashti, alãxea-u, aflã altã temã, ma dzã atsea, atsea.” Shi ashi easi cãnticlu, cu cafi un. Anarga, anarga, cafi un bagã tsiva shi easi un cãntic, da. Voi avets shi cãntitsi, cum dzãts, moderne apridusi. Vream s-dau ti paradigmã cãntitsi di Lady Gaga, nu? Alejandro. Voi lu apridusit shi dzãsit Alehalcio, nu? Amy Winehouse, Valerie. Voi dzãsit Vanghe. Cãnticlu al Francis Cabrel, Je l'aime à mourir. Va-nj mor fãrã ea. Tuti aesti suntu cãntitsi tsi lumea li shtii, nu? Ama li shtii pi altã limbã, li shtii pi anglicheashti, li shtii tu versiunea originalã al Lady Gaga, pi francezã, pi tsi s-hibã, shi voi li adusit pi armãneashti. Aclo easti multu zori partea di adaptari, cã pistipsescu cã shi aclo nu-i lishor. Nu-i lishor, ma easti cama lishor. Easti cama lishor cã elj tsã da ideea. Vãrturlii nu ai tini, tu cazul a meu, nu cad iara tu idyili temi cari nj-trec a njia pit cap cafi dzuã. Nu mi repet, shtii, nu difturusescu, nu adar iara idyiul lucru. Aestã e ghini, suntu idei originali. Shi s-vedz cã shi multsã autori, shtii, cãndu mutreshti cãntitsli a lor, au unã, dauã, trei cãntitsi cari suntu buni shi multi cari reia vãrturlii shi u aduc cu atseali shi nu s-mutã la nivelul atsel, shtii? Ti atsea cã oaminjlji cad tu idyili, e zori s-hii original. Deci, easti un lucru bun. Shi dapoaia caftu niscãnti ori, cãndu u aduc pi armãneashti, tsi dzãtsi zborlu, cãndu mi minduescu ashi, mi si pari cã e unã expresii armãneascã cari asunã ghini tu cãnticlu atsel. Shi dapoaia caftu s-u bag shi s-u adar s-rimeadzã, shtii? Dar rima mi si pari ma lishor. Important e s-ai unã idei bunã, shtii? Achicãsii. Important, shtii, easti important s-duchimãseshti, s-ancerci. Pãnã nu badz mãna shi s-ti mindueshti niheamã shi s-alãxeshti shi s-ashterdzi shi s-lu cãnts unã oarã, s-nu neagã, s-ma dai unã oarã, s-nu shtii? Nu va s-dzãcã canãoarã, ma s-ashteptsã s-yinã dit suflit ca limba armãneascã, s-ai ti ashtiptari. Cari va s-dzãcã cã lipseashti prota s-ti aruts, s-adari tsiva shi dapoaia vedz tini cum va-l... S-ti acats di lucru. S-ti acats di lucru, e. Shi s-ai chiro s-ti acats di lucru, shi aestã e di bazã. Tora, aestã easti unã ocazii multu bunã s-zburãm niheam di textili tsi li aduseshi tini pi armãneashti. Aduseshi pi armãneashti Tartuffe di Molière. Iar a njia easti, nji pari lucru multu zori, ti atsea cã lipseashti, textul easti lungu, prota shi prota, dapoaia textul easti, nu-i itsi lishor. Ai shi rima. Cum fu s-ti acats di Tartuffe shi s-dzãts, aestu va s-lu adrãm pi armãneashti? Tut ashi fu, vidzushi, ghivãsishi tsiva shi dzãseshi, a, aestu asunã ghini pi armãneashti? I cum fu? Easti unã parti, ãl ghivãsii unãoarã di multu cãndu earam tu Romãnia. Shi eara unã parti cari nj-lo multã hari, un dialog aclotsi, iu nicuchirlu acasã, yini acasã shi ntreabã tsi fu pri aoatsi, s-fatsi. Shi atsel huzmichearlu lji dzãtsi cã nveasta lui eara lãndzitã shi el tut ãl njilueashti pi Tartuffe, cari nu avea tsiva, el mãca, bea shi aestu nicuchirlu dzãtsea, le pauvre homme, shtii? Nu, sărmanul, sărmanul om, cã eu ghivãsii pi românã, da. Sărmanul om. Shi mi minduii atumtsea, tsi ghini va s-hibã aestã pi armãneashti, le mãratlu, shtii? Dapoaia vrui s-cãndãsescu pi un shi pi altu s-lã adrarã, nu vru canã shi mi acãtsai mini. Cãt chiro? Da, shi fu shi influentsa al Toma Enache, cari avea adratã niscãnti piesi di teatru atumtsea. Shi mini nu aveam ghivãsitã multi piesi di teatru, dar Tartuffe aveam ghivãsitã shi mi minduiam eu, tsi ghini va s-hibã ma s-adarã piesã di teatru Tartuffe, cã va s-hibã amuzantã, shtii, va s-hibã di hazi. Cãt chiro tsã lo s-bitiseshti Tartuffe? Nj-lo vãrã 3 meshi shi tsiva. Lucrai un chiro, nãinti s-yin tu Frãntsii, neshu tu Ungaria, ca s-nvets postul. Shi lucram pãnã la 5, dapoaia aclotsi tu Ungaria nu aveam multsã sots, nu aveam pri iu s-es, nu aveam s-adar serli, nu achicãseam tsiva di maghiarã. Shi shideam acasã shi mi acãtsai di Tartuffe. Shi adrai protili, shtiu eu, dauã, trei arãdãrichi, shtii? Nu shteam cara s-pot s-u adar. Adrai dauã, trei shi, a, ia, sunã ghini, neadzi. Dapoaia ma adrai nica dauã, trei shi pãnã nu bitisii tutã, tut dzãtseam cã ashi s-pot s-bitisescu, nu. Dapoaia pãnã u corectai dauã, trei ori shi nica va corectari, 6 meshi. 6 meshi, oho, ca baia. Shi dapoaia, dupã tsi bitisii eu Tartuffe shi lu adrai unã variantã shi cari nj-arisea, hãrsit dupã ahãntu lucru, la tuts sotslji a mei di pi Messenger, tu chirolu atsel, shi dzãsh, a, ghivãsits, s-nji dzãtsets, ma s-vã arãseascã, ma s-vrets, ma s-alutusits tsiva, nu shtiu tsi. Shi vini unã apandisi nãpoi. Un sots cari dzãsi, avdzãi, ama tini pi mucãneashti nu lu ai, cã e zori. Cari va s-dzãcã cã mutreashti lucrul tsi lu adrash pi armãneashti. Ma e ghini cã lu adrash. Va s-dzãc cã e ghini cã lu adrash shi e ghini cã ma adrash tsiva. Aestã nji pãru tut ashi unã idei multu bunã. Adrash subtitrãri ti filmul Lord of the Rings, cari va s-dzãcã cã noi putem s-videm Lord of the Rings cu zboarãli pi armãneashti. Aclo pistipsescu cã shi aclo fu dip zori, easti shi subtitrarea, lipseashti s-hibã fraza njicã shi lipseashti shi creativitati, cã ai ahãnti numi, va s-ti mindueshti cum s-lã dzãts. E, ma multu zori fu ta s-uidisescu textul pi imagini. S-ai chiro cãndu u vedz atsea, s-ai chiro s-ghivãseshti. Shi aestã eara multu lucru, s-dai nãpoi, s-dai ninti, s-dai nãpoi, s-dai ninti, s-bats. Shi s-alãxeshti cronometrul aclo, shtii? Mutream, ahurhea la 1 sãhati shi 32, a, nu, easti, ahurheashti agonja, lipseashti niheamã amãnat, agonja. Easti multu chiro. Shi e amãrtii cã cãndu lu adrai eu, nu shteam cum s-pot s-dau la altsã, cã avea 1,2 giga. 1 giga shi tsiva. Shi nu shteam cum s-lu dau shi la alantsã ta s-lu veadã, shi cã nu vidzurã multsã, shi tora cãndu pot s-lu dau, numata easti di actualitati. Dzãc cã easti. Lord of the Rings e un film multu mushat. E ti mirachi. Shi eu dzãc cã nica easti. Sigura, nu easti mirachea ca atumtsea, ama mirachea armãni. E un film bun. Avem unã... Easti ghini, ma s-poatã s-adarã shi altsã, s-adarã filmi actuali pi armãneashti, s-agiutã ta s-tsãnem limba tu banã. Ma nu ma s-adarã ca. Avem unã ntribari di la unã mutritoari. Easti cartea ti ancupãrari, pistipsescu cã zburashti di Tartuffe. Easti la Sutsatã, da. La Sutsatã, ok. Easti la Sutsatã ti ancupãrari. Easti shi piesa pi YouTube. Shi easti piesa bunã. U bãgã Dini Trantu, u bãgã pi Biblioteca Armãneascã, site-ul a lui. Piesã. Nu shtiu ma s-e Biblioteca Armãneascã, dar nj-ai unã idei bunã, lipseashti s-u pitrec. U bãgã pisti unã piesã giucatã di francezi. Ah, achicãsii. Shtii? A, adrãm shi versiunea audio, da, da, da. Adrãm shi unã versiuni audio cu, cãndu fu proiectul la ali Elena Saricu Todicã, atsel cu limba armãneascã, adrãm teatru radiofonic. Shi Dini Trandu lo piesa noastrã di teatru radiofonic shi u bãgã pisti teatrul frantsuzescu, pisti imaginea, videolu frantsuzescu. Ma avem unã ntribari di la mutritori, tsi tabaets, tsi hãri di la personajlu dit Tartuffe mindueshti cã s-uidisescu cu tipologhia armãneascã, desi easti vãrã. Ashi, Tartuffe, unã dzãtsea shi alta adra. Aestã nu s-dzãtsi cu armãnjlji, armãnjlji sh-tsãn zborlu. Ici. Nai ptsãn tu imaginarlu armãnescu, tu mintea armãnjlor, shtii? Eu cãndu earam njic, cãndu adra vãrã tsiva arãu, a mei shi zbura. Dar nu avea scripturã, shi mini cãndu ntribam, cari, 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 ai, nu shtii tini, mucan. Tuti aralili li adarã xenjlji, armãnjlji li adarã mash buni, deci Tartuffe nu sh-adutsi ici. Apoia iara nicuchirlu atsel cari eara glar shi s-alãsa arãs di Tartuffe, shi atsel nu sh-adutsi ici. Nveasta sh-adutsi multu cu armãna, cã nveasta ea eara ndreaptã, nu alutusea cu Tartuffe, cu aestã vrea multu pi nicuchirlu shi avea un purtat cãnceat. Shi Damis sh-adutsi cu tabaetea armãneascã, cã el eara impulsiv, ashi, shi armãnjlji suntu niscãnti sãrtsã, shtii, sãrtsã. Bunili suntu ca la noi shi aduc, personajili negativi nu sh-aduc cu tabaetea armãneascã. Achicãsii, unã ntribari multu mushatã shi unã apandisi mushatã. Tora, shtiu cã proiectul di apridutseari ti cari s-lucreadzã tora, nu, la ideea ta, easti Tom Sawyer. Cãtse Tom Sawyer, pi armãneashti? Easti Partea cu gardul. Easti tsi? Partea cu gardul. Da, cu gardul. Aestã easti unã carti, eu u ghivãsii cãndu earam njic shi mi-adrã multu s-arãd. Ghivãseam singur tu udã shi arãdeam. Shi minduiam, iara, tora, shtii, nu am chiro, cã eu am doi njits acasã shi lucru shi njits shi e zori, ta s-ti acats di alti lucri. Shi ti atsea aveam pripusã la sutsatã s-adrãm un roman deadun, colectiv. Adicã s-lucreadzã cafi un cãti un capitol, ta s-u bitisim cartea ma unã. Mi si pari cã easti unã carti mushatã, pi cari lipseashti s-u shtibã armãnjlji shi poati s-agiutã vãrã turlii ta s-nu chearã limba, shtii? Dunjaua s-va s-ghivãseascã, cã e zori ta s-badz armãnlu s-ghivãseascã. Shi lipseashti s-aflãm cãrtsã cari s-hibã amuzanti, cari s-hibã mushati, cari s-aibã mirachi. Shi aestã dzãc eu cã e unã carti cari s-aibã mirachi. Ashi easti. Ideea easti multu bunã. Shtiu cã tini, tini shi easi shi mushat pi armãneashti, tsi adrãm pãn tora, mini mi ariseashti. Shi ghini, dapoaia ma s-putem s-lu adrãm shi în format audio. E, ca unã turlii di audiobook, di carti audio. Audiobook. Da, audiobook, nu teatru, ca s-ai ma zori, da. Audiobook, ta s-poatã dunjaua s-ascultã cãndu s-bagã s-doarmã, cãndu lavã vasili, i adarã altu tsiva, s-poatã s-ascultã. Aestã e unã idee multu bunã. Pi ningã mirachea ta ti limbã, ai shi alti interese, s-dzãtsem. Nji dzãseshi cã ai sinfer ti unã altã temã, dip interesantã, memoria, tsãnearea minti, nu? Shi a njia nji si pãru multu ti ciudii, cã nai ma multsã di noi dzãtsem cã nu am unã tsãneari di minti di bunã, nu am unã tsãneari di minti ti anami, cã mi agãrshescu, nj-yini zori anda lipseashti s-anvets multi cumãts di informatsii dinãoarã, nu para pot. Shi tini ai sinfer ti tema aestã shi ghivãseshi multu, ti cum pots s-adari s-ai memorie, tsãneari minti ma bunã. Tsi pots s-nã dzãts di aestu lucru? Tsi putem s-adrãm? Deci mini ashi hiu, nu tsãn minti multi, shtii. Shi adrai shi mini, bitisii sculia, shtii? Fãrã s-mi minduescu cum lipseashti s-nvitsã a mea. Shi nj-aduc shi aminti cãndu nvitsam la geografii, cã mini ded la ASE, nvitsam cu un sots la geografii, cãndu s-pãrea ma lishoarã geografia. Shi lu ntribãm altu sots di-a nostru, cari cãt avea intratã el la drept, shtii? Shi lu ntribãm, cum adrash tini di ghivãsish? Lipseashti s-li repets, s-ti ascultã vãrã, tsi s-adari. Shi dzãsi, mini ma s-am niheam chiro, ai ma s-ghivãsescu nica unãoarã, ai repet nica unãoarã tsi adrai eu. Nvitsarea pit repetitsii. Pit repetitsii. Shi Shi earam tu unã librãrii aoatsi la Clermont-Ferrand shi, fãrã s-voi, cum mi priimnam pi aclotsi, vidzui unã carti, Cum s-dezvoltsã unã memorii extraordinarã. Shi u ancupãrai shi u ghivãsii shi vidzui cã dealihea neadzi, dealihea neadzi shi dealihea nu s-adutsi ici cu repetarea, nu lipseashti s-repets, cã nu agiutã. Shi dãdea niscãnti urnechi di aesti cari eara ti ciudii ti mini. Cum minteashti un pachet di cãrtsã di agioc, li minteashti, desigur, minti ti ghini. Dapoaia li shutsã, li mutreashti unã oarã, li bagã mpadi shi dapoaia tsãni minti tut pachetlu. Shi nu mash cã-l tsãni minti, dar-l tsãni minti tu 20 secundi. Tsãni minti tu tsi aradã yin cãrtsãli. Tu tsi aradã vinirã cãrtsãli, da. Un trei di treflu. Un preftu di aroshi. Un nu shtiu tsi. Shi tuti cãrtsãli tsi nvets. Shi ma s-nu ufiliseshti metodili a lor, cu lãili a lor, nu shtiu cum s-dzãc, nu pots s-adari. Tsãni minti vãrã shapti informatsii, shi un om di aradã tsãni minti shapti informatsii. Cu metodili aesti, un tsãnu minti 2800 di cãrtsã. 2800. Mutriti mash unã oarã. Shi nji si pãru multu interesant, dapoaia ma ghivãsii shi alti cãrtsã. Ama, ca cu itsi lucru, lipseashti s-badz shi tu practicã, altã tãhãrii degeaba li ghivãseshti. Ama cari easti misticolu? Cum pot elj di tsãn minti ahãnti cãrtsã? Ashi. Prota shi prota, lipseashti informatsia s-u adari lishor ti tsãneari minti. Maca ghivãseshti niscãnti numiri, i un tratat economic. Va s-aurascã. Nu, mãdua ta nu li tsãni minti. Maca e un lucru exceptsional, dzãtsem, ti adunj cu vãrã vedetã pi cari nu ti ashtiptai s-ti adunj cu ea, dapoaia, ma s-shi zburascã vãrã zbor, tsãnj minti shi va dzãts shi la altsã shi nu tora, shi pisti anj di dzãli. Aestã easti ideea, lipseashti s-trets di la un lucru tsi zori ti tsãneari minti, tsi e banal, dzãtsem, la un lucru cari s-hibã lishor ti tsãneari minti, exceptsional. Shi tsi s-tsãni minti lishor? S-tsãni minti lishor tsi treatsi pit ma multi simtsuri, lipseashti un lucru abstract, s-lu asociedz cu unã imagini vizualã, concretã, cu cãt ma multi detalii, lipseashti s-ti mindueshti shi la tsi sunet adarã, tsi texturã ari obiectul atsel, tsi nustimadã, tsi njurizmã, tsi ashi, s-treacã informatsia pi cãt ma multi simtsuri, atumtsea s-activeadzã ma multi locuri dit mãduã, dit creier, shi tsãnj minti ma lishor, aestã e unã. Dapoaia, doi, lipseashti s-exageredz niheamã, ma s-dzãtsem cã vrei s-tsãnj minti tsi ai ti ancupãrari mãni di la supermarket shi s-ti mindueshti la unã purdicai, ma s-ti mindueshti la unã purdicai normalã, tsi ma zori s-tsãnj minti. Ma s-hibã unã purdicai mari ahãntã shi s-hibã shi altã buiauã, s-hibã veardi shi s-hibã bunã, multu dultsi, aia u tsãnj minti ma lishor, shtii? Ma s-exageredz, imaginea easti tsi da. Shi lipseashti s-badz shi actsiuni. Actsiunea s-tsãni minti ma lishor dicãt lucrul static. Aesti suntu principii. Vãrã minari cari va s-dzãcã s-ai, cãndu vrei s-nvets tsiva, s-ai shi cadurlu tu minti, s-ai shi vãrã minari shi vãrã lucru ti ciudii, tsiva tsi nu easti normal, s-dzãtsem. Ai vãrã paradigmã di ãncercash aestã tehnicã? E, mi mindui la ndauã lucri, la ndauã zboarã armãneshti, cari poati nu s-ashi cunuscuti shi cum dzãtsi teoria, i cum dzãc mini, ta s-nvets ma lishor. Dzãtsem zborlu cavur. Cavur va s-dzãcã rac pi armãneashti. Ta s-tsãnj minti, pots s-ti mindueshti la un cavur, la un rac mari, cari ti scoati tu cadur. Cã cadur, tu cavur, shtii? Achicãsii, ti mindueshti la cadur shi tsãnj minti cavur, rac. Ashi. Cã, shtii, stai cu mintea, s-ti fãndãxeshti, cum dzãts, s-ti imaginedz un rac, un cavur, easti lishor. Dar s-lu asociedz cu forma lui sonorã di cavur, aestã e ma zori. Aoa tsi va s-ai imaginatsii multã, shtii? Shi di atsea, nu. Dapoaia easti zborlu hiarhitã. Hiarhitã va s-dzãcã piersicã. Shi mi mindui cu tsi sh-u adutsi zborlu hiarhitã, ta s-pot s-lu tsãn minti. Shi, dupã mini, sh-u adutsi cu hiarti. Hiarhiti, hiarti, lipseashti mash un hi aclo tu mesi. Shi ta s-tsãn minti zborlu hiarhiti pi piersicã. Cari va s-dzãcã peach pi englezã, ti atselj tsi nu suntu... Ti atselj tsi nu shtiu, ashi. Peach, hiarhitã. Ok. Ashi. Mi minduescu la unã cãzani, dzãtsem, sigur, ma mari, iu bag niscãnti, dauã hiarhiti, dauã piersici, ta s-hiarbã. Shi eali arãd cãndu li hiarghi, ca s-vedz, ta s-nj-aduc aminti di hi, hi, hi. Shi ashitsi am hiarhiti. Dapoaia, altu zbor shi s-bitisescu cu aestã. Mi minduiam cã aveam vidzutã aoatsi pi la noi un liliac, bat, cum e pi englezã, liliac. E chauve-souris pi frãntseashti. Shi mutrii pi dictsionar, apropo, mutrits pi dixionline.net, dictsionar armãnescu, cãndu nu shtits vãrã zbor, puteți s-lu aflats aclo. Mutrii shi dzãtsi burduliac. Burduliac, pi mini mi dutsi cu mintea la burduf. Shi ta s-tsãn minti burduliac ti liliac, mi minduescu la un liliac cari cãntã la acordeon, cã acordeonlu ari burduf. Ai shi actsiuni, ai shi sunet. Niscãnti ori acordeoanili au shi unã njurizmã cari easti bizarã. Shi lipseashti s-ti mindueshti shi cu detalii. Tsi buiauã s-aibã acordeonlu, verdi i arosh. Shi ashi li tsãnj minti. Dapoaia pots shi s-li ledz, ta s-dai un pirmith. S-ti mindueshti cã ai niscãnti hiarhiti pi cari li hiarghi aclotsi tini shi aclotsi afli un cavur cari easi dinãuntru s-adarã un cadur, shi yini shi un burduliac cari cadi dinãuntru tu cãzani, easi shi avea, shtii, s-cãntã la acordeon. Shi ashi e? Deci, aestã easti prota etapã, s-adari informatsia s-hibã memorabilã, s-adari dit lucri cum, dit sonoritãts cari nu tsã reprezintã tsiva, s-adari niscãnti imagini, niscãnti lucri cari dealihea tsã reprezintã. Pots s-li ducheshti cu ducherli, cu simțurile. Ashi, vrei s-dzãts tsiva? Nu, aestã vream s-dzãc cã aestã easti, deci, prota, s-adari unã isturii, s-adari unã isturii tsi ari tu centru zborlu tsi vrei s-lu anvets, i informatsia tsi vrei s-u anvets. S-codifici informatsia cari nu easti interesantã, tu imagini, tu actsiuni, tu sceni interesanti, ta s-pots s-li tsãnj minti. Aestã e un. Apoi, altu lucru pi cari eu nu-l shteam shi nji pari arãu cã nu-l shteam cãndu earam shi eu la sculii, cã poati s-agiungeam ma largu. Tsi agiutã multu easti decorlu. Shi unã metodã importantã easti metoda a parcursului, a caliljei, dzãtsem. Cãndu vrei s-tsãnj minti multi informatsii unã dupã alantã, li badz pi unã cali pi cari u shtii. Dzãtsem, casa ta. Ma s-ti mindueshti tora acasã, shtii iu easti intrata, iu easti baia, iu easti udãlu a tãu, iu easti salonlu, iu easti ashi. Cãndu ai un traseu pi cari lu shtii ghini, cu niscãnti etapi limpidz, aclotsi lipseashti s-badz lucrili pi cari vrei tini s-li nvets. Ma ca lom iara urnechea mea cu burduliaclu, pots s-ti mindueshti cã burduliaclu cãntã la acordeon tu bai shi s-avdi multu halat. Shi, na, ashi. Shi ma s-vrei s-tsãnj minti, lipseashti shi s-li ledz niheamã di decor, shtii, s-ti mindueshti dacã ts-e tu bai. I pots s-dzãts liliaclu easti ud, ta s-ts-aduts aminti cã e tu bai shi nu altu iuva, ashi. Dapoaia, hiarhitili, cãzanea cu hiarhiti, hiarbi tu udãlu iu dornji shi tsi ma eara, cadurlu, cavurlu, tsã adarã un cadur tu salon, cã aclotsi ai decorlu ma mushat di nãpoi. Dapoaia va tsã yinã lishor ta Li tsãnj minti cã va ti ntreb, ia stai, tsi avea la mini tu bai? Avea un cari cãnta shi adra halat mari shi asuna vitsinjlji tu, shi? Tsi avea la mini tu, pi cãrvati, di pi cãrvati. Shi ta s-nj-ardã shi strozmili, shtii cum s-cheamã, cearșafurli shi aesti. Avea hearhitili cari hirbea. Shi tsi avea tu udãlu alantu, avea cavurlu cari adra caduri shi ashi. Vedz, decorlu ti agiutã. Ghini, cãndu suntu trei lucri ti tsãneari minti, nu-i mari lucru. Dar cãndu ai ti tsãneari minti multi lucri, multi numeri, dzãtsem, un pachet di cãrtsã di gioc, dzãtsem, atumtsea va ti agiutã multu s-ai un traseu di aestu. Shi aeshti cari s-duc la campionati di memorii, cari shi ahtãri, au tu cap cãti 20, 50 di trasei di aesti, pi cari li ufilisescu ta s-tsãnã minti informatsia tsi lã lipseashti. Shi ma easti ca un principiu, dzãts, dauã pãnã. S-adari informatsia memorabilã, s-afli un decor, un traseu pi cari s-li badz tuti aesti. Shi treilul lucru importantu easti cãndu li repets. Cã maca tini nvitsash adzã, nvitsash multi lucri. Maca dapoaia nu repets, li agãrsheshti. Ma dzãts, s-intrã, deci tora suntu tu, easti memoria pi termen dip shcurtu, cari tsãni minti shapti informatsii tu 2 secundi, cã ti atsea lipseashti s-repets un numir, shtii, ta s-nu lu agãrsheshti, ta s-repets, s-repets, s-repets. Deci atsea, durata atsea di 3 secundi easti memoria di termen shcurtu. Dapoaia unã memorie di lucru, cari ti agiutã cãndu ghivãseshti unã frãndzã, s-tsãnj minti shi niheamã shi di la ahurhitã, shtii? Aestã tsãni, nu shtiu, dauã dzãli, depinde shi di informatsii shi ashi. Shi aestã e shi memoria pi termen lungu, cari, ta s-treacã di pi termen mediu, dzãtsem, tu lungu, lipseashti repetari. La repetari nu azvarna tutã dzua. Tsi nvitsash adzã, pots s-repets seara, alantã dzuã tahina. Shi dapoaia adari adyi ma lundzã, adicã nvitsash adzã, repetash mãni, dapoaia tãsh pisti unã stãmãnã, dapoaia tãsh pisti dauã stãmãnj, pisti un mes pots s-repets iara, dapoaia pisti 6 mesh, dapoaia pisti un an. Shi ashitsi intrã ta s-u tsãnj minti. Shi aestã s-shteam eu cãndu earam njic, va mi arisea multu. Shi tora ded ma multi cãrtsã di aesti urnimii la altsã, cã zburãscu cu tuts pi cari lji shtiu, lã dzãc. Tuts cari au njits, tuts cari au njits. Shi, dar nu intereseadzã pi canã. Nu, e un lucru multu bun, ti atsea, anda ai njits, lji agiuts ta s-nveatsã cama lishor ti sculii. Shi adarã unã isturii tu mintea lor shi s-ducã cu isturia ta s-nu lã si parã cã e dip zori s-nveatsã vãrã informatsii. Tora cã zburãm di njits, ma avem unã ntribari di pi Facebook, cum zburashti Sufia, feata ta, cu frãticlu a ei, cu Nicola? Zburashti armãneashti? Cum adrats? Zburashti armãneashti, e. Niscãnti ori lj-ascapã pi frãntseashti, dar nu alãsãm s-treacã. Cãndu zburashti pi frãntseashti, Sufia zbura pi armãneashti, cã him armãnj. Shi mini am nãdia cã va s-zburascã armãneashti doilji shi un alantu, shtii? Tora Sufia zburashti armãneashti cu noi shi serli niscãnti ori dzãc pirmithi. Cãndu u ntreb, pi tsi limbã vrei s-dzãc pirmithi, nji dzãtsi pi armãneashti. Cama lishor achicãseashti. Zburashti shi frãntseashti multu ghini. Shi noi u avum la creshi shi la creshi aclotsi zburãscu frãntseashti. Shi noi nu zburãm canã zbor armãneashti, nitsi un zbor, tsiva. Cã nitsi noi nu zburãm multu ghini, noi bãnãsim amãnat tu Frãntsii shi putem s-adrãm alatusi shi nu avem accentul atsel. Shi cã zburãm ghini, di accentul nostru putem s-ascãpãm canãoarã, nji si pari, shtii? Shi dzãsim, ma ghini frãntseasca s-u nveatsã di la creshi. Shi u nvitsã multu ghini, nu? Shi atseali di la creshi nã dzãsirã, cã zburãm cu eali prota, dzãsim, cum, tsi dzãtsets, easti unã idei bunã? Sigur, dzãsi, unã idei bunã, voi zburãts limba voastrã shi frãntseashtea s-nveatsã cu noi. Shi tora cãndu zburashti, zburashti cu accentul, ca francezii, nu aledz. Noi, cum dishcljidem gura, shi tini di iu yinj, di Romãnia. Ashi easti, ea nvitsã armãneashti di la voi, cã u shtits nai ma ghini, shi frãntseashti di la dascalji a ei, di la Creshicã, shi elj u shtiu nai ma ghini. Shi aestã asparizma aestã a armãnlui, cã maca zburashti, maca pãrintsãlj nu zburãscu mucãneashti cu njiclu, dapoaia nu va s-discurcã la sculii. Nu easti dip ashi, nu easti ici ashi. Nica un principiu di memorizari. Ca s-tsãnj minti tsiva, lipseashti s-ledz di lucri pi cari li shtii. Cãndu tini shtii shi armãneashti shi frãntseashti, cãndu va s-nvets vãrã zbor nãu, va ledz di tsi shtii tini di acasã shi va tsã hibã ma lishor s-nvets shi alti limbi, shtii? Ma ti limitedz la unã limbã, nvets ma putsãn. Shi easti shi, dzãc cã bilingvismul dezvoltã mãdua. Cãtse bilingvismul? Adicã la bilingvismul tsi va dzãcã? Cã acasã zburãshti unã limbã shi nafoarã zburãshti altã limbã. Nu va dzãcã cã shtii nica unã limbã pi cari u zburãshti cãndu ti ntreabã di la lucru, shtii? Cum shi noi cu engleza. Engleza u shtim ghini, maca lipseashti s-zburãscu engleza, dar nu zburãscu acasã englezã shi nafoarã francezã, shtii? Deci, limba aestã a noastrã, faptul cã alãxim, tritsem la unã limbã la altã, nã agiutã, cãtse cã easti, cum dzãc armãnjlji, easti zori, zburãshti shi pi armãneashti. Ba da. Lucrul aestu cã easti zori, easti un exercitsiu ti mintea ta shi aestã lji agiutã pi njitslji bilingvi s-adarã ma ghini la sculii. Ashi tsi dzãts. Ghini, ari altu. Tsãnearea minti, cã ai ti cafi lucru, ai dauã zboarã. Un zbor pi unã limbã, un zbor pi altã limbã. Tut ti tsãneari minti easti shi aestu lucru. Shi easti un dit factor. Nu va dzãc cã un cari zburashti dauã limbi e neapãrat ma mintimen dicãt un cari zburashti mash unã, shtii? Factorlu social, dzãtsem, easti ma important. Maca ai un bilingv, dar pãrintsãlj yin dit un mediu iu pãrintsãlj s-bat tutã dzua, dzãtsem, nu ti bagã s-nvets, nu, ashi? Nu va s-ai idyili performantsi ca un cari ari unã limbã, dar pãrintsãlj suntu intelectuali shi tutã dzua aprucheadzã meditatsii shi nveatsã chestii ashi. Da. Bilingvismul nu aspardzi, cã easti asparizma armãnlui, cã maca shtii armãneashti, nu va s-shtibã la sculii. Nu. Bilingvismul agiutã. Tora, Halcio, noi nã apruchem tora di bitisitã shi tu bitisitã vream s-bag trei ntribãri shcurti. Prota easti un zbor pi armãneashti tsi tsã ari hari. Fendi. Di cãndu nji dzãtsi nica fendi, shi mash atsea, cã nu shtiu ma s-ma dzãcã vãrã fendi a pãrintsãlor, nj-ari multu hari cãndu nji dzãtsi nica fendi. Mushat. Bun. Unã mãcari armãneascã tsi tsã ari hari. Desi ai. Peturi. Peturi cu lapti shi cu cash. Shi urdzãtsli nu e mãcari armãneascã, dar mi-arisescu urdzãtsli cãndu, da, da, da. Shi aoa nu dishtem cupãri, ti atsea cãndu neg Romãnii. Ashi easti, tu Frãntsii cama zori. Shi un cãntic, Halcio, un cãntic tu soni tsi tsã ari hari. Da, ari ma multi cari nj-au hari, stai, shtii. A, da, shtiu. Un cãntic cari nj-ari hari, vahi nai ma multu, easti atsel cu Dzã-nj, bre gione, dzã-nj, tsi-i pi la armãnj, shtii? Dzã-nj, bre gione. Na, shi cu yin s-ti ved, di acasã s-ti ntreb, atsel, nji si pari cã ari niscãnti. Shi muzica e mushatã, ma zboarãli dit cali nafoarã di mushati. Ashi easti. Shi a njia nj-ari hari multu cãnticlu atsel. Halcio, him tu bitisitã, vream s-dzãc cã haristo, dealihea haristo cã vrush di adrash aestã muabeti cu mini adzã. Shtiu cã nu easti lishor, cã ai unã taifã mushatã cu Corina, ma avets unã fiticã njicã shi mintimenã, avets un ficior shi cama njic. Nicola, shi shtiu cã easti zori shi cã nu avets multu chiro. Ama haristo cã vrush s-avem aestã muabeti. Shi dupã muabeta cu tini, cu tsi armash mini, armash cu urnimii multu buni ti cum s-anvets unã limbã, cum s-anvitsãm armãneashti, s-mutrim pi dictsionar, s-zburãm, s-avem curai, s-nu nã hibã fricã. Anvitsai, armash cu minduearea aestã multu mushatã cã tsi ghini easti anda ideili a tali s-uidisescu cu tsi adari la lucru, cã lucredz cama cu mirachi. Aestã easti un lucru bun shi va s-adrãm shi noi ashi, s-nã aflãm tu aestu context, putem s-li adrãm dauli. Em tsi nã ari hari, em tsi s-uidiseashti cu lucrul. Shi armash shi cu ideea cã tsi mushat easti anda pots s-aduts limba armãneascã tu tuti lucrili aesti tsi suntu dit chirolu a nostru, tsi suntu contemporani. Ashi cã voi s-lã dzãc shi altor di cari suntu anamisa di noi shi atsilor tsi nã mutrescu, vahi pi Facebook, a mutritorlor, s-mutrits la Lord of the Rings cu subtitrãri pi armãneashti, s-ghivãsits ma s-putets. Shi stãmãna tsi yini, ma s-vrets, mutrits iara la altã muabeticã. Shi aestu exercitsiu vahi easti bun, ta s-ma nvitsãm niheam s-zburãm safi armãneashti. Ashi cã haristo nica nãoarã, Halciu. Haristo, haristo shi a vauã cã mi cãlisit. Shi nica un lucru ti, cã tuti aesti suntu mushati, dar mini tsi mi ariseashti shi nica ma multu, cãndu pots s-zburãshti armãneashti cu ficiorlji a tãi, cu njitslji a tãi. Cã vahi ari cari nu adarã lucrul aestu, ni nu shtits tsi chirets cãndu njitslji a voshtri scot cãti un zbor armãnescu, safi armãnescu, pi cari, shtii, cari ti toarnã shi pi tini la chirolu cãndu earai njic shi ashi ma. Easti, fatsi s-adrats ashi, cãndu avets njits, zburãts armãneashti, da? Shi dapoaia, ma s-nu vã ariseascã, alãxits-u cãndu s-hits mãri, cãndu ma nclo. Ma testats aestã, nu ahurhits cu mucãneashti shi dapoaia dzãtsets, e, ma s-va, va s-nveatsã el armãneashti, nu, adrats di acum nãpoi, ahurhits armãneashti shi dzãtsets, ma s-va, va u shutsã el mucãneashti ma amãnat. Cã ma multi shansi suntu ti aestã dicãt ti alantã. E, nai ma bunã concluzii aestã easti shi nji pari ghini cã dãdesh concluzia aestã shi cã va s-bitisim cu minduearea aestã, cã easti ghini s-zburãm shi cu atselj njits, cã e multu mushat anda scot vãrã zbor veclju shi safi armãnescu. Haristo, Halciu, shi va nã videm la altã muabeti stãmãna tsi yini. Haristo shi searã bunã. Haristo, armãnets ghini shi dats ninti cu lucrul aestu mushat tsi lu ahurhit. Searã bunã. Ghini, ghini.